Selamat datai ngagai vlog ba Facebook Apai Umang Chanda baka ke sekali tu. Nyadi aku Malala deka nusi ke kita siti cherita, cherita ti amai nyadi iya nya cherita tubuh nyau bau bangkai ketegal dirakit orang ngena kain kafan enggau kapas penejal orang ti udah mati. Lebuh aku datai meda manah apin belian sehari nya, dia deh bisi dua iku melaki bini. Nyadi menua enggau nama seduai iya enda dipadahka aku ditu laban nyaga privasi seduai iya empu. Nyadi nama seduai iya disebut aku apai enggau indai Jang aja. Au tu kedua kali seduai iya datai belian ngagai Manang Aping berubat ketegal tubuh bini iya chukup pedis. Nyuh asai ke dituchuk enggau jarum. Lama iya udah ngetat ke pemedis sakit ketegal dirakit orang ngena kain kafan enggau tejal idung orang ti udah parai. Nyadi kali kedua seduai iya datai, dia seduai iya lalu mai utai perengka ti kena berubat tauka narit pengaruh ti diasuh Manang Aping awakka pengaruh ti ditan orang ba rumah seduai iya ulih ditarit Manang Aping maya belian malam nya. Nyadi malam nya, Apai Jang enggau Indai Jang sama-sama datai lalu besedia deka berubat enggau Manang Aping. Lebuh ke belian nya aku empu pan sama bisi dia semina aku tu tadi enda ngambi video lebuh Manang Aping ke narit pengaruh nya laban nyaga privasi Apai Jang enggau Indai Jang ti balat dipenyati orang dirakit orang ngena kain kafan enggau tejal idung orang ti udah parai. Lebuh Manang Aping udah narit pengaruh nya lalu dipeda dia lalu dibuka semua utai nya dia. Dia aku lalu nelai lalu berandau enggau seduai iya Apai Jang enggau Indai Jang. Nama kebuah, nama cherita ti nyadi kebuah orang nyau enggai meda seduai iya sampai deka munuh seduai iya. Nyadi beketu meh cherita iya nitihka penerang ari Apai Jang enggau Indai Jang. Kira bisi dua taun ti udah lalu, dia deh bisi siku indu sida iya serumah datai ngagai Apai Jang enggau Indai Jang. Iya ke datai nya madahka pemerinsa enggau penusah ati diri ketegal ti bisi penanggul ti chukup besai. Penanggul nya iya nya, iya nyau udah betubuh bisi tauka ngandung ku kitai kemaya hari tu. Tang iya ke ngandung nya ukai ketegal pengawa iya enggau laki iya laban laki iya jauh kereja di menua bukai. Nyadi iya ke derumah tu tadi laban ti nadai pengawa laban ti bisi duit dikirum ke laki iya aja aja dia iya nyau rindang enggau pengawa dunya. Dia iya nyau baka indu dara bejalai kia kia. Pulai jauh malam begulai enggau orang ke bujang dara. Nyau ndai ingat ke ruang bilik diri empu. Nyau ndai ingat ke laki iya ke bendar amat kereja di menua tasik ngiga belanja ke sida iya sebilik. Nyadi indu tu ukai orang sebarang tau. Iya disebut kitai ketuai masyarakat. Enti disebut ketuai masyarakat sigi enda patut iya ngereja utai maka nya enda pia. Tang nya meh saru mata kitai meda. Nyadi iya tu tadi nyau nadai daya, nyau pandak kira. Mekeni ke chara iya ngelalai kediri ari sida iya sebilik lebih agi laki iya ti kereja ba menua bukai. Ketegal penanggul nya meh bini orang tu tadi lalu datai betemu enggau Apai Jang enggau Indai Jang minta kasih, minta tulung. Minta tulung amat-amat laban enggai ke iya bulih penusah lebih agi malu enti ditemu laki iya, iya udah ngandung ngandung anak ampang ngandung ketegal begulai enggau laki bukai. Nama deh ketegal ti sinu, tegal ti kasih, tegal ati ti deka nulung orang. Dia deh Indai Jang enggau Apai Jang tu tadi lalu madah kediri sanggup. Ngambi tauka ngangkat anak dalam kandung nya ila lalu diempu seduai iya. Nyadi berengkah ari sehari nya nama deh gaga mai indu nya tadi, bini orang nya tadi laban iya bisi orang ti endur iya bepanggai Bisi orang ti nyaga, ngibun, ngemesaika anak iya nya ila lalu enda ditemu laki iya ti benung kereja di menua bukai. Nyadi berengkah ari sehari nya, Apai Jang enggau Indai Jang meh ika nganjung iya tu berubat, nganjung iya tu bechik ke klinik, ke sepital, semua ubat dibeli Apai Jang enggau Indai Jang. Laban jaku sigi udah mutus nya tadi deh. Nya meh Apai Jang enggau Indai Jang tu berani. Nya meh kebuah Apai Jang enggau Indai Jang tu sanggup. Sanggup ngambi anak nya ke anak seduai iya ila. Pia ku iya. Au. Dipandakka cherita, semua utai bejalai enggau mujur. Iya lalu beranak. Udah iya beranak, munyi ke dianyi, anak mit nya tadi lalu diambi Apai Jang enggau Indai Jang. Anak mit nya ada sereta besai baka nembiak bukai sampai meh nyau umur iya datai setaun. Maya iya ngandung semilan bulan tauka sampai umur anak nya setaun. Semua pengawa bini orang nya tadi enda ditemu laki iya. Iya nyau baka selama meh au laban Apai Jang enggau Indai Jang nadai nusi ke orang cherita nya. Laban Apai Jang enggau Indai Jang udah bejanji ngambi anak nya lalu nyimpan semua rahsia indu nya tadi. Nyau datai setaun, anak mit nya udah besai dia deh bini orang nya tadi deh enda mukai-mukai lalu minta anak nya ka ngambi anak nya pulai baru enda nitihka janji sida iya mula iya suba. Nama deh ringat meh Apai Jang enggau Indai Jang tu sapa ka janji suba sigi baka nya anak nya diibun lalu diempu seduai iya. Au nyadi diatu nyepi utai udah nyamai udah senang dia bini orang nya tadi lalu ka ngambi anak iya nya pulai baru. Diempu iya, pia ku iya nya tadi. Nyadi Apai Jang enggau Indai Jang mati idup sigi enggai nyerahka anak mit nya tadi. Munyi ku Indai Jang enggau Apai Jang, enti dek ka, enti dek sanggup, ha bayar dek meh. Bayar dek duit. Berapa penyampau duit udah dikena maya berubat maya nganjung iya ke ngandung suba sereta ngemesaika anak nya sampai anak nya umur satu taun. Au. Bayar dia magang meh nganti dia sanggup. Pia ku Indai Jang enggau Apai Jang bejaku enggau bini orang nya tadi. Nyadi bini orang nya tadi chukup ringat sereta pedis ati. Lebuh iya ke pedis ati sereta ringat nya tadi, dia deh iya lalu bulih akal ti jai lalu deka menyati Apai Jang enggau Indai Jang ngena rakit. Rakit nya iya nya munyi ke disebut aku tadi. Diambi ari kain kafan enggau tejal idung orang ti udah parai sereta bisi dua iti jarum, jarum temaga enggau jarum pirak kena ngemediska Apai Jang enggau Indai Jang tu. Amat tak setaun-taun tu tadi Indai Jang chukup pedis chukup merinsa ketegal dirakit orang. Iya ngasai tubuh iya asai ke dituchuk orang ngena jarum. Chukup pedis. Kia-kia meh indai Jang tu berubat ke sepital ke klinik, berubat enggau orang ti nemu berubat tang penyakit inya tadi lalu enda gerai-gerai. Ba cherita tu indai Jang madah semina iya aja ke pedis lalu lebuh aku ke ninga sida iya belian ke bendar iya. Utai tu tadi, rakit tu tadi ditujuka ngagai Apai Jang. Tang ketegal Apai Jang tu tadi bisi dinding bulu, dia deh utai nya tadi lalu kena ngagai Indai Jang. Seninjak bendar ga maya bulan dua tu tadi ku iya, dia iya lalu tepeda ka siti status ari aku iya ke nguna nama Apai Umang Chanda pasal Manang Aping. Dia deh seduai iya melaki bini lalu berumban-rumban ngiga manang aping tegal ka berubat merinsa pedis amat ketegal dirakit orang. Sekali seduai iya datai laban seduai ke datai nadai betelipon nadai nama-nama nadai bejanji manang aping nadai dia. Au tajam ke nya seduai iya enda putus pengarap. Seduai iya kali kedua tu tadi lalu betelipon bejanji enggau Manang Aping. Keterubah seduai datai tu tadi enda betemu enggau Manang Aping, kedua kali seduai datai baru seduai iya betemu lalu berubat enggau Manang Aping. Nyadi maya keterubah seduai iya berubat. Dia Manang Aping bisi meri seduai iya utai lalu utai nya tadi lalu dibai seduai iya pulai diirup lebuh iya datai di rumah. Lebuh Indai Jang ngirup utai ti diasuh Manang Aping kena iya berubat nya, dia deh kira sejam ke nya dia deh perut iya tak muat ku iya. Tak asai ke pedis perut lalu ka bira. Nyepi meka nya dia iya lalu berumban-rumban pegi ke tandas lalu bira. Lebuh iya bira nya, dia iya ngasai tai iya nya tadi tak nyau bau bangkai. Chukup bau. Sampai ke Apai Jang di luar di dalam bilik nya pan nyium bau bangkai nya. Ambis bilik laban bau tai nya tadi iya nya bau bangkai. Jangka ku utai nya tadi ne sigi asal utai ke dirakit orang kena orang medis. Indai Jang tu tadi iya nya kain kapan tejal idung orang ke udah parai enggau dua iti jarum ti dianjung orang ti dirakit orang dituju ke orang uhh ngagai Apai Jang tang meh nyau kena ngagai Indai Jang. Indai Jang lalu nusi ke ngagai Apai Jang lalu madah mega ngagai Manang Aping semua utai ti udah nyadi. Nyadi ko Manang Aping. Seduai datai baru berubat ila kena nepas kena narit pengaruh ti ditujuka ngagai seduai nya tadi laban pengaruh nya agi ba rumah sida iya. Pia ko Menaping. Nitihka dijanji dia Apai Jang enggau Indai Jang tu tadi lalu datai baru betemu enggau Menaping ketegal deka narit pengaruh ti agi bisi ba rumah seduai iya. Nyadi. Nya meh baka gamal pengaruh ti dipeda kita ti udah diayanka aku ba Facebook sebedau tu. Maya aku nusi cherita tu, Indai Jang enggau Apai Jang dinga cherita seduai iya nya udah gerai baka selama. Puji Tuhan, terima kasih ngagai Manah Aping pia ke seduai iya laban ti udah ngeraika seduai iya ari utai ti jai, ari utai dirakit Ti medis indai jang nyu setaun enggai indai jang pedis ketegal utai ke dirakit orang nya. Nya alai bala peninga nya meh munyi cherita ti ditusi aku ti diambi aku ari cherita ti amai nyadi ti ditusi Apai Jang enggau Indai Jang ti datai berubat ba Manang Aping iya nya sakit ketegal dirakit orang Ngena kain kapan, tejal idung orang ti udah parai sereta dua iti jarum, jarum temaga enggau jarum pirak ti medis Indai Jang ketegal Indai Jang enggau Apai Jang ngai nitih jaku meri anak nya pulai ngagai iya baru. Dalam cherita tu kitai meda orang ti udah ditulung kitai, orang ti dikelala kitai, orang ti semak amat enggau kitai. Kekadang orang nya ti medis ngenusah sampai ka munuh kitai, nusah pengidup kitai. Ari nya aku minta kitai sama-sama meh bejimat, sama-sama meh kitai tu tadi beteladanka ari cherita ti udah nyadi begitu kejauhka kitai ari utai ke enda manah begitu arapka kitai tu tadi diau lantang senang begulai enggau diri sebilik. Anang sekali kitai ngereja pengawa ti enda manah. Ti medis orang, ti nusah orang ngena ilmu hitam tauka pengaruh kena kurang sampai orang nya merinsa, sakit tauka orang nya lesi bebadi. Au tulah kitai laban orang ke pedis kitai nya tadi nya ke endur kitai minta tulung, endur kitai minta kasih, endur kitai tu tadi semua Bepanggai ba iya maya kitai merinsa, maya kitai tusah. Udah kitai senang, kitai lalu enda ingat ke utai nya, lalu enda ingat ke janji, lalu medis, ngenusah, merinsa sampai kitai nyu sanggup ngereja pengawa ke baka tu, pengawa ti chukup enda manah. Nyadi, tu aja jerita ari aku ke sekali tu. Terima kasih besai-besai ngagai Manang Aping. Arap ke Manang Aping diberi pengerai, pengelantang enggau penyenang awakka ulih nulung orang ti sakit, sakit mistik ke baka tu. Pia mega kitai besampi ngagai Apai Jang enggau Indai Jang pia mega Anak mit ke diiru seduai nya tadi awakka anak mit nya tadi gerai nyamai lantang senang besai baka nembiak ke bukai. Sema kita bisi cherita mistik cherita ti amai nyadi ke baka tu nadai salah. kirum ngagai aku messenger aku ila meh aku nguji nusi ke kitai au. Aa enti kita bisi penemu au tau meri komen tauka kitai share engka utai tu tadi beguna didinga bala kitai awakka kitai sama bejimat Awakka kitai pegila lusa sama-sama belemati ku utai tu. Arap ke dijauhka kitai ari utai ke jai baka tu besampi minta lindung Petara, minta lindung Tuhan. Arapka kitai gayu guru gerai nyamai lantang senang chelap embap begulai enggau diri sebilik diri sebala. Nya aja ari aku cherita ke sekali tu. Cherita Ina Jang enggau Apai Jang dirakit orang ngena kain kafan tejali idung orang ti udah parai enggau jarum pirak sereta jarum temaka. Nya aja. Terima kasih. Ari aku Malala.